Ngaji dulu noh, sono lempengin. Eh Nur, nyanyi sih nggak apa-apa. Asal jangan tinggalin yang 5 waktu. Iya, ayah ngerti. Tapi yang begini-beginian nih, ayah kagak setuju. Ntar ayah bakar-bakarin lu ya. Ledek lu pada, ha? Ledek lu, ha? Enggaknya, ini nih keterusan tangan. Si Mimin itu kurangnya apa sih? Siapa bilang kurang? Malah kebanyakan lebihnya. Dagingnya banyak. Aduh, kenapa sih Ken? Teriak-teriak mulu. Baru aja ditinggal sebentar. Mbak, mbek, mbak, mbek. Nah, sini Ken. Lu mau kan nulungin gue, bantuin gue, ya? Sini gue bisikin. Lu bilang aja begini, ya. Abang, ngapain sih Bang? Diam, gue lagi ngebisikin si Beken. Ah. Ngebisikin si Beken? Iya, ngebisikin. Lu jangan ribut, ntar dia nggak denger nih. Ah. Sana, gue lagi bisikin si Beken. Ah. Mau kemana, Bang? Mau. Duh lah, kagak salah nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Abang None semuanya yang ada di 5 Tanah Betawi yang sekenanya ya. Kembali dari 9285 Benz Radio Begaya FM yang ada di Jalan Tarumanegara 45 Pisangan Ciputat nih. Abang None, ane Sosa Ramadan ditemenin sama temen-temen yang lainnya ya. Kita ketemu lagi di acara Kelana nih malam nih. Gimana kabarnya ente semua nih malam nih? Yang lagi pada asik beraktivitas ya, yang kerjanya berat, terusin lagi sedeng atau kagak. Yang ada di pasar-pasar, yang ada di kantoran. Wah, tingkat berapa ini aneh nggak tahu dah. Dari kantoran ini nyerosot lagi nih ke pangkalan ojek. Hei, lagi asik semua ini malam ya. Terusnya lagi di pangkalan ojek gimana yang ada di kios kembang nih malam kabarnya ya? Baik. Syukur dah emang kalau begitu. Tahu kalau? Ya tahu dong gua. Belum tidur nih malam? Belum. Mikirin duit? Apa mikirin cewek ente nih? Enak aja lo. Ngaku aja dah, jangan suka bohong. Kalau bohong ntar berat sama dia. Satu yang bagus buat ente semuanya, cinta belepetan. Nyok. Piye toh, Bang? Piye? Gua yang jatuh lo, yang piye? Aduh. Duit gua mana? Duit? Eh? Duit gua mana? Lah iki? Oh iya. Abang, wong tiba kok masih inget duit. Ah, jangankan gue, tuyul aja doyan duit. Padi lulus di padi maya, sayang disayang padi cerai santai ladanya. Padi lulus di padi maya. suruh joget lo. Penak kok. Kayak nang Jawa, Bang. Hah? Kayak di Jawa. Enak. Kayak kelenengan. Iya. Pinter. Eh, Bawel, bawel. Siapa yang bawel? Enggak. Itu kan cuma syair lagu. Dasar babe mah anak sana gilenya. Ini lagi nih yang perempuan. Mau jadi apa? Mau jadi kembang latar lo? Hah? Ah, nyak. Segitu sewotnya. Masa ayah nyanyi aja kagak boleh? Ayah kan gadis Betawi. Boleh dong ikut ngelestariin kebudayaan sendiri. Boro-boro ikut pemilihan Abang None Jakarta. Nyanyi aja udah diomelin. Kagak bisa. Ngaji dulu noh, sono lempengin. Eh Nur, nyanyi sih nggak apa-apa. Asal jangan tinggalin yang 5 waktu. Iya, ayah ngerti. Tapi yang begini-beginian nih, ayah kagak setuju. Ntar ayah bakar-bakarin lu ya. Ledek lu pada, ha? Pada ledek lu, ha? Hah? Enggaknya ini nih keterusan tangan. Awas lu ya. Lu mau nantangin gue lo? Hah? Siapa yang menantang Bang Jabrik? Saya juga takut. Masa ame tetangga mesti beklai sih nggak boleh dong. Ah, diam lo. Ngajar ya, ikut campur aja lo. Sabar dong Bang Jabrik. Jangan ikutin hawa nafsu. Oh, kurang ajar lo, ha? Maaf. Ajar lo ya. Terlanjur. Aduh, Pak. Tuh, saya ketelepasan deh. Bang Jabrik sih. Punya mainan juga lo ya rupanya gue. Wah, Bang Mamat jago loh. Bukannya jago, kebenaran. Tos! Wah, gawat. Dia terlepas. Dia bawa golok lagi. Jangan-jangan gua mau dibunuh nih. Wah, kenapa lo lari? Ini makanan buat si Beken. Aduh, tolong, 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 tolong. Kenapa lari lo? Tolong, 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 tolong. Bang Mamat nyamuk, mau bawa golok, gua berbacok. Nggak apa-apa, kenapa lari lo? Bang Mamat! Kenapa lari lo? Aduh, wah. Lari. Kenapa lo lari? Bacok. Ya jangan lari lagi. Bacok. Bacok. Gila. Muhammad gila lo. Gila Mamat ya. Bang Mamat. Lu, tungguin. Lu nongol di sini, di mana lu? Kenapa lu? Hah? Kenapa? Aduh, dulu ngapa Bang? Orang ngap-ngapan ditanya aja. Kayak ikan mujair lu. Duh, saya bingung Bang, pengen nemuin abang aja susah banget. Ada aja rintangannya. Kenapa? Kenapa gua tanya? Berapa kali nemuin orang agak sehat. Hah? Tadi abang katanya ada di WC. Hah? Katanya abang ada 3 potong. Lu kira gua pisang goreng? Ini lu dari mana kok lu bisa tahu gua di sini? Ih, dari rumah. Si Polo yang ngasih tahu. Katanya abang sakit. Sakit apa? Sakit apa? Tahu-tahuan gua sakit. Iya, si Polo yang ngasih tahu. Katanya abang gila ya. Gila, lu lihat gua gila apa enggak? Gua kalau gila lu gua. Iya. Main gigit aja kalau soek. Soek. Tetanus. Nek, apa lu? Hah? Bawa apa lu nih? Ya namanya datengin orang sakit, Bang. Gua ajak dong saya bawa oleh-oleh. Apa tuh lu bawain? Jamblang di Wawut. Lu kira gua burung perkutut, Jawawut lu kasih? Ya udah ketahuan begini bentuknya ya. Ini lihat aja tuh, apel, jeruk. Ada duit lu bawain gua gini ya. Ya boleh jual ayam. Ayam orang lu timpan. Ya kagak, nggak ada potongan, emang kita maling. Nah ini apa segala? Ini Kalau Bogor lu bawa. Yo, mentokinnya kemana kek? Ini belanjaan emak saya.